Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗннине туян та киввине кӑларса пӑрахман васка тесе вӗрентет халӑх сӑмахлӑхӗ. Каларӑшӑн пӗлтерӗшӗ тарӑн. Ваттисен ӑсне ачаран ӑша хывса ҫитӗннӗ Николай Адюр ӑна хӑйле ӑнланса иртнӗ саманара усӑ курнӑ тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗре пуҫтарма тытӑннӑ. Пухӑннӑ япаласем ҫитӗнекен ӑрушӑн кӑсӑклине кура вӑл СССРта кӑларнӑ музей уҫнӑ. Николай Адёра кивӗ япаласем енне вӗсенче упранакан ӗлӗкхи ӑстаҫӑн алӑ ӑшши. Эпир ҫут тӗнчене киличченхи тапхӑрсенче пирӗн асанне-асатте мӗнле пурӑнни ҫинчен каласа пама пултарни, иртнӗ вӑхӑта ачалӑхпа яшлӑха асилтерес асамлӑхӗ туртать. Чи малтан вӑл пуҫтарнӑ юрӑхсӑра тухнӑ хатӗр-хӗтӗре вырнаҫтарма унӑн тӑван ялӗнчи Ҫӗмӗрле районӗнчи Тури Кӑмашари Сувар соцкультура центрӗнчи пӗр кӗтес те ҫителӗклӗ пулнӑ. Каярах Николай Михайлович экспонатсене Шупашкара куҫарнӑ. Пирвайхи вӑхӑтра вӑл епле хавхаланса ӗҫленине курса ун патне эпир ҫавӑн чухнех кайса курнӑччӗ. Хуҫа пире совет тапхӑрӗнче усӑ курнӑ япаласен музейне уҫас ӗмӗт мӗнле ҫурални ҫинчен каласа панӑччӗ. Ман халь хӗрача Екатеринбурга кайрӗ вӗренме. Унта та кайса пӑхрӑмӑр ҫак музея. Кайса пӑхрӑмӑр, питӗ килӗшрӗ. Ҫула май кӗрсе тухрӑмӑр Хусан хулине. Питӗ пысӑк музей. Питӗ пысӑк музей. Вара мӗн эпир Шупашкарта вӗсенчен катӑк-им терӗмӗр. Хамӑр та тӑватпӑр тесе ӗнтӗ. Хӑш-пӗрисем ҫамрӑксене те вӗсем импульс парӗҫ. Ку ҫыхӑннӑ турист, туризма аталантарас енӗпе те. Музея иртен-ҫӳрен кивӗ техника таврашне киле-киле панӑ. Николай Михайловича хӑйне Шупашкарти Кӑнтӑр пасарӗнчи сутуҫӑсем паллакан пулса ҫитнӗ. Сентресем пуянлансах пынӑран экспонатсене виҫӗ аслӑ пӳлӗме куҫарма тивнӗ. Халӗ вара кунта музей комплексӗ уҫӑлчӗ. Вӑл 200 ытла квадратлӑ метр лаптӑк йышӑнать. Малтанхи телевизорсемпе фотоаппаратсем, грампластинкӑллӑ патефон, Ял ҫынни кулленхи пурнӑҫра усӑ курнӑ хатӗр-хӗтӗрпе тумтир, темӗн те пур кунта. Картина галерейи таранах. Курма килекенсемшӗн кашни япала кӑсӑклӑ. Вӗсен тем те ыйтса пӗлес, куҫ хывнӑ пӗр-пӗр экспоната ӳкерсе илес килет. Шупашкарти 55-мӗш шкулта вӗренекенсемшӗн те иртнӗ вӑхӑтра пулса курма интереслӗ пулчӗ. Ача чухнехилле мӑйне пионер галстукӗ ҫыхнӑ Николай Михайлович хальлӗхе хӑех экскурсовод вырӑнӗнче. Ачасен пӗр ыйтӑвне те хуравсӑр хӑвармасть. Комплекс уҫӑлнӑ ятпа йӗркелӳҫӗсем ыйту-хурав вӑйӑ та ирттерчӗҫ, ҫӗнтерӳҫӗсене парнесем пачӗҫ. Эпир кун пек музей курман, терӗҫ ачасем. СССРта туса кӑларнӑ япаласен музейӗ Шупашкарта чӑннипех те урӑх ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.